ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te seryetay ita alawas ang napaulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbag, tanasabat ka dito'y dalan, masigurado ka nagswildo ka. Mangted ka man iti kwartam, anak ka. Isardeng yuman ngamin ti bisyo yu asugal nanang. Naglaing kayo amakitong its, kananya pa'y dita asugal. Day talaang matipagliwliwa ka. Iparit yukit din. Apay, milyon ay at itay-tayak. Uray basit, numaurnong, ato day jay nanang. Ay mangted ka kiding. Itid mo man amin kan ni bakit mong. Saan ko nga itid amin, nanang? Anya iti kwartak no itid ko amin kinibakit ko. Iso nga ikanak, sakbay nga yintrigam kan ni bakit mo, ti kwartam. Ay, halaman langan. Ngam kastay ko na ako na. Saan nga iti sugalan ti papanan nyo? Isardeng yung ti agsugal. Kasano ang makasubutak ngay no isardeng ko? Naladaw ka mo't ita. Ada ka din na panam sakbay ang nagawid ka? Ape adamagam no ape analadawag. Agat atap ka kadi? Saan mo't lakay? Dinamag kulaang mo't. Tasaan ka mo't asigod akasta. Di ka kumamot agbalin ama nagatap launay. Diya kaya ti kasta. O sige, lipato mong ti dinamag ko. Sa anak mo't nga agat atap. Ina ko naggaot amangan tayon. Nasaysaya at pa'y. Saan kat atila damdamagam? Saan ko nga ulitan ti agdamag? Ayan ni Lenny. Ada ija kwarto na. Ada ngamin homework na. Oh, apay analiday ka, friend. Saan ka matasigod akasta? Kuang amin, friend. Ada nagbaliwan ti asawak. Idi damagak no apay analadaw asim mangpet. Maditi sungbat na kanya. Saan nga taan na banno? Iso ang maditi pa nagsungsungbat na ako nam? Anya ko mati nakabanugan na. Madlaw ko ngamin, asaan akas idin ti iiliwan na kanya. Agpaliiw ka. Ang mga nadamot makagapo, friend. Di na pa'y iyawat amin asweldonan. Anya? Ni James kat ititid namat amin asweldo na. Baybay aklatan Tako na namot a pocket money na kano ti dadduma. No ni James ti kasta adina itad amin asweldo na. Aga tapaklakit di. Mami, apay apasaray awan ni Daddy. Ama no da inaramid na. Iso asaan manan asimangpet, anak. Madlaw ko ano agawid. Kasla saan amailiw ka data. Saan man? Nabanog la siguro. Iso akas jay. Apay nga idi, Mami. Uray nabanog. Kat naragsaklat no sumangpet. Nadlaw mo mo't gayam day ta, anak. Mami. Adda pa'y jay, adda kami ijerwar. Adda imawag. Kat inawagan na iti darling. Ha? Pudno ka di day ta, anak? Mami. Kunak nga rod no sikat imawag. Ngamjakmat nang nga inawagan na ka iti darling. Bakit? Kunanamatkan ka, Mami. Kunak no mabayaganak nga aguray kan ka, darling. Inuray ko pa'y mat ati dismissal mi. Sakbay arimuarak. Amo ka din ibakat mo nga da relasyon ka? Apay ko mga ibagak. Inton nagreklamo, delikado tan. Siyak nga minti mo na akaayan-ayat mo. Apay nga isuting kalaysam. Si kamat ngamin. Sinaktam tiriknak. Kunam nga break ta idin. Iso ngayon kasar ko ni Jenny. Ay, idi ngamin napanak ijay abroad. Kunak numalipatan ka. Saan mo't gayam? Ngamin, di nakmatin ka sa salbag anigro. Ay ayatan kalata, itilikodan ti amin. Uray siyak, ay ayatan ka mat. Iso nga inawagan ka, apama na simang pata. Mami, kasangay mo. Ngam apay asaan ang nagawid ni Daddy. Jakman amo, di pa imawag mat. Inawagam ka din ni Daddy, Mami? Saan, anak? Pinaliiw ko, numalagip na ti kasangay ko.
Ngam talaga nalipatan na ni Daddy. Awagak man nga rod. Adakan ka dayta, anak. Uray saan na nagawid? No kinablaawan na kakumamat. Saan akong anapatagkan ko, ana? Nabayagan anadlaw ko dayta. Dinamag mo kumaan no apay, mami. Agpungtot ngamin adagos no agdamagak, anak. Hello, Daddy. Ayan mo ka dita? Andak dito'y trabaho ka, anak. Anda ka di bagam? Ha? Iti kastoy nga oras? Ada ka iti trabaho? Dito'y ayan ti destinok ti kahit ko asawan. Nakawag ka man. Ay, Daddy, awan ka diti malagip mo ita nga aldaw? Ha? Anya ka dito nga aldaw? Lagipam no anya nga aldaw ita. Imbaga ka din ni mamim, nga awagan na? Saan, Dad? Sige. Bye, Daddy. Inawagan na kakaditi asawang, apay kasta kilangam. Inidap ta anak ko ti cellphone na. Madama pa'y ngagsasarita kami. Itaman pa'y nga umawag ti anak mo. Sige, tagawid akpay. Apay nga agawid ka katrabiin. Saan ka nga agawid? Ang mga nuwag sakit tinakam ti anak ko. Masapak to nga umahinton bigat. Anya? Kabutang mo ti anak mo? Saan ko akabutang? Diyak kayat agumura kanyak. O sige, tama pa anak pa'y. Sinalbag na gigay nga agina. Isuda ti kainagaw ko kinisang. Anya nga tati aramidak. Tapnuguraan ni Samday Jay a Jenny. Masapul amang panunutak iti adtang. Tapno mabukudak ni Sam. Anya nga ta tinagkurangak ka ni Daddy. Apay adakkel tinagbaliwan na. Uray itala kumakasangay ko analagip na. Ha? Mami? Sino nga tati umay ita? Katrabiin? Siya kun timang lukat, anak. Mabit lang. Happy birthday, Bakat! Oh, awatam da ito'y sabong kin cake. Ada ka! Kunak nalipatan ako na. Mailiw ako na ikan kalakay. Arakupan ka man. Awan samot ni Sam dito'y kampo. Sumangpat inton madamdama, Commander. Sa balin tinasumok di gayam mo. Kanayon apumanaw dito'y kampo. At ang amin apartment na iti asidag, sir. Paggastusan na pailaing ti apartment. At alangarudan pagturugan dito'y kampo. Ay, huwag nga ron, sir. Madamdama lang, danday jay. Standby tayo lang. Urayan tayo ti order. Ang mga ma-deploy tayo iti sabali nga isla. Maisabak tayo kadimanan, sir. No kumaro ti parikot, may papan kadag iti rebelde. Kapilitan amapan tayo ijay. Nagsapa pa'y laang agruprubuat kan, lakay? Pimanawak nga minidya kampo. Ang mga sa pulendak. Kasta ka di? Mabit lang nga rod, taitimplaan ka iti kape. Adan na pudot, adanom. Anya ka di nga oras nga agriing ni Lenny? Riingat laangan. Naladaw nga min anaturo, gapoy ti assignment na. Saan ka unay nga agdardaras? Diyak kaya ti maladaw. Ha? O sige, ingkapay nga rod agpakada ka ni Lenny. Sigurado asapulan na ka nung makariing. Lenny anak, ina ko niti trabahok. Daddy, imay ka dito silad ko? Umayaklag pakadakin ka anak. Ina ko niti trabahok. Naladaw ka si mangput idirabi Ita, nagsapa ka apumanaw. Apay ngay, Daddy. Saan ka da pinatgakon tikid daw mo nga umayak? No saan ko akinid daw? Saan ka nagawid? Nagawid ak tumanen. Agpakadak pa iti boss mi. Asi, ina ko na naka. Bye. Basta ikarim ha. Agawid ka manen, Daddy. Wan anak, promise. Agawid ak tumanen. Sige, babayan.
Imbagta na sapa ka asimang pat. Ay nadyak nakaturturo. Tagmay may saak dito apartment. Isungarod na nasapa kasi mangpet. Tado mag-asak pa dito eh. Sakbay ang mapana ka dyan kampo. Api ngamin anapan ka pala ang ijay ayan ni Jenny. Uray na panak, tas si kamat ti ay ayatek. Napanak lang, tapno sana gumura ti anak ko. Apay no alaam-laangan ti anak mo dito sidong ta, darling. Isina mo ni Jenny. Panagkunam ka di, kat kayat ni Jenny ama isina kan kwa na ti anak mi. No apay ngamin nga inkasar mo day jay a babae. Amo mon ti makagapo, saan ka di? No saan ka apim manaw? Adayo kuma, nga ingkalaysak ni Jenny. Aday bagak, ngam di mo ibagbaga nga indanon ko kan kagayam. Anya ka direta? Sakbay nga ibagak, adaman pa'y damagak. Kurang ka di pa'y ititid nila kay mo kan kasweldo na? Talaga akurang, friend. Ada ka no apartment na itiruwar ti kampo. Kasta ti ko na nila kay ko. Ha? Aping ag-apartment? Adamot pagturugan da iti kampo da. Day tamat nga rin tidak kalapagsidsid na awak. Nabayag ka din day diyang apartment na, friend? Ay, tsaka mo, saan nga ta nagsinublianda ka ni Joanna? Sigo da kayan ayat na? Ha? Apay, simangpot ka din day diyang manipod iji abroad? Wansaman! Sinapol na kaitay ni Commander, bro. Ingkag pakita kan ko na. Anya timbagam anapanak? Basta imbagak, asumangpot kamutlaeng. Sige bro, agpakita ak. Tapno di na ibaga, anag-awulak. Sapay amangan no adda order, amapantayo ka no iti sabali nga isla. Ijay ka di kanayon apapapanandag iti rebelde, bro? Huwag nga rod, bro. Delikado nga rod, no sumabak tayo manen. Sapay ti platon tayo ka no, ti medyo agbayag ijay. Ijay ka di ti sumaruno a destino tayo. Day tamat ti ko na ni Commander, bro. May kan tayo iti duang aldaw, amapan kadag iti babalay tayo. Iti may katlong aldaw, agrubwat tayon. Mapantayon iti sabali nga isla. Nakasaganan tumatan ti military truck apagluganan tayo. Awan ti maladaw. Yes, sir! Sige. Sige na tayo marunan. Agawid ka kadi ijay lugar tayo, bro? Un, bro. Siga. Di ka agpakada kadag iti aginam. Iyawag kong tulangan, bro. Kagap-gapok mo't ijay, di rabi. Kasta gayam. Ijay gayam tinaggapuam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ti kabit. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.